Nā, ki te kore tātou e whakanui i a tātou anō, mā wai kē? Koirā te ngako o te hōtaka ā-ipurangi hou a Ngāi Tahu e pā ana ki ngā ringatoi o te iwi. I tōna tikanga he hōtaka ēnei hei mātakitaki mā Ngāi Tahu, nā konā anō te mīharo me te māhakitanga o te hunga i hanga i aua hōtaka, kei te mātakitakihia kētia e te motu, otirā e te ao whānui. Anei rā te pūrongo a Hānia Douglas. Ko ngā ringa toi o Tahu e raweke ana i ngā whenu o tēnei mea te auahatanga. Te kī noa ake ki te ao whānui, anei te whakamāoritanga a Ngāi Tahu i ō, i āna ake mahi toi, ā, arā noa atu ngā mahi toi Māori tērā pea ka maimoatia e koutou, haere mai. I think all art and design reflects identity in one way, shape or another. He mea whakaputa te terenga pakipūmeka ipurangi nei o ngā ringa toi o Tahu e Te Rūnanga o Ngāi Tahu. Tokoiwa ngā kaimahi toi i whai wāhi mai ki te kaupapa nei. Hei tā kaiwhakaputa Julian Wilcox, me mihi ēnei pūkenga ka tika. Au kē o ratou rongo ki te awa. Fiona, i whakawhiwhia ki tetahi tohu ikeike na te Kuini inā tata ake nei a Ross Hemara kua mōhiotia whānuitia e te ao, Simon Kaan e hanumi ana i ana hureurua Māori haina mana mai i roto i āna mahinga toi. Tērā hoki te kōrero e kore te kūmara e whakapehapeha i tōna anō reka. Heoi, kīhai tēnei kaiwhakaputa kiriata, he uri kē nō Rāhiri i aro. Ko te mea tuatahi, ehara tēnei i te uri o Tahu, nō reira e kore ahau e ekengia e te kōrero he kūmara kē te Taiwani. Kātahi, ka rua, ki te kāhore mātou e, ehara i te mea whakapehapea, engari whakatairanga i ngā mahi a ō mātou ake, e kore oti i a Waiaka rainei. I whakarewaina te terenga nei i te Pipiri 2017. Heoi anō, kua ūhia kētia te terenga nei ki ngā whakamānawa maha i ngā kaupapa pēnei i te taiopenga Docs Without Borders, te pōtuku taonga o Indiefest, me ngā taiopenga ipurangi o Piritana me Rio. Waihoki, kua pōhiritia te terenga ki te taiopenga kiriata o Māoriland me te taiopenga ipurangi o Vancouver. I oho mātou, i oho mātou i te whai i te aruaru mai a ērā huinga kiriata ikeike me kī i ā mātou mahi. Ehara i te mea i oho ki te kaha maimoa me kī o ngā tohunga nei ki ngā mahinga toi ake, kāhore, i oho mātou i te maimoa mai ki tā mātou kiriata, ki ā mātou huinga kiriata rānei. Nō reira, E mihi atu ana ki a ratou. Haumi e, hui e, tāiki e. He kūmamatanga o te hākari pūkenga toi Māori o Aotearoa e whanake tonu nei. Hania Douglas, Te Karere.